Insán ola manúic beggún har gaa gaa cúru goijjé. Ó nahak ola uzu gai, ó gorib mozlum dukkita, itare sogor faní nela nela e góror mazé giyé, bibi baccar hañsé giyé, ó bibi ain, doroza kúlo, añí aiccí. Bibi ainde doroza kúli diyé, gorib maincór fua, gorib dukkita. Bibiye fusár lor, góror mazé bát faní di baade fusár lor. Bát faní háibar somot attú sogor hémmikka, sogorttú faní zar, hémmikka goras no zar. Ki kene iye tui? Gor, insáf na cúndor dito iye niki? Ó boin, ó fuain, mor hókkor jinis mui no fom. Mui nahak tori giyóm boi, kiyamotor maçor mazé loim de. Kiyamotor maçot loim de. Ó, mozlum olor dua Allah Rabbul Alamin kobul gore. Ei zalim okkol, ói zalim, tui hókkore nahak banaiyos, tiya di, tiya loiyóre. Hókkore nahak banaiyos, nahakkore hók banai felaili, tiya loiyóre. Allah Rabbul Alamin formadde, tui batel torika loi kengori tui tiya hodún loili, najayez torika loi tiya loiyóre tor fuainore kengori hábaili, tor fuainore lebas fucak kengori loi dili, ar zor nahak tiya loiyóre. لا يدخل الجنة جسد غذي بالحرام. Jonnot yián to jonnot, córir yián jonnotor mazé no golibo. Rosul sallallahu alaihi wasallam kaçe der. لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم الراشي والمرتشي والرائش، يعني الذي يمشي بينهما. Hazrote Rosulullah sallallahu alaihi wasallame tin dhoilla maincóre laanot gore, laanotor bodduwa di giyé goi. Rosul nizor ummotolla rahamot, rahamot naki laanot? Añára duniyai añárar mazé kiyamot foijjonto táki faijjum né? No faijjum. Añára táki faittam buli Hozorot Adom alaihis salatu wassalam aijjó táki dóre, táito. Ehón asé né? Nai. Adom alaihis salatu wassalam zibá beggúnor baf, Háwa alaihas salatu wassalam zibá beggúnor ma, duniyar mazé asé né? Nai. Adom alaihis salatu wassalam fuain Cis alaihis salam, Ham, Sam, Yafes, tinnúa fua, Ham, Sam, Yafes. Tinzon asé né? Nai. E tinzonor nati fuain asé né? Nai. Nai, nai, beggún nai. Añí de amar hoddá asé né? Nai. Añí tákiyum né? No tákiyum. Añí zaiyum goi. Añí duniyar mazé aiccí, no tákiyum, no tákiyum de yián nam mout, no tákiyum de yián nam ki? Mout. موت كأس كل نفس شارب. موت كأس كل نفس شارب. قبر ميت كل نفس داخل. Moutor fiyala beggún giya foribo. Koboror fiyala bútore beggún za foribo. Koboror fiyala bútore beggún za foribo. Enokka zomana aibo, zedin niki tuñí gusól gorí no fariba, tuáñr gusól ar zone gorí dibo. Zedin niki tuñí háñti no fariba, tuáñr ar zone háñtot gorí gorí manzile moksod foijjonto nibo. Asé naki nai? Héndilla thaim aibo naki no aibo? Aibo. Há. Bái ó, ei moutor saman duniyattún loi za foribo, koboror saman loi za foribo. Kobor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiyé, القبر، القبر روضة من رياض الجنة أو حفرة من حفر النيران. Ói zogotor musolmanor maiyafua, morotfua, tuáñttún koborot za foribo. Duniyar mazé tuñí táki no fariba, kiyamot foijjonto táki no fariba, duniyar mazé bogor, duniyar aibar age tuáñttún koborot za foribo. sallallahu alaihi wasallam e formaitté, kobor hoó de íba insanolla bóli, jinnatolla bóli, kobor hoó de íba jonnotor uggwá bagan óibo, otóba kobor hoó de íba jahannamor oinor uggwá gañra, uggwá gañra óibo. القبر إما روضة من رياض الجنة أو حفرة من حفر النيران. Kobor otóba jonnotor bagan otóba jahannamor gañra, oinor gañra. Jahannamor oin añára monot bozar gorí faijjum né? Bái, duniyar oinor dor lage né? Mató na. Duniyar oinor dor lage né? Forinna fua uggwá bóle, gorib maincór fua. Furan zomanar hotá. Forinna fua uggwá, nize fános zura golla, thiañ nai, gorib maincór fua. Mombatti zura golla, thiañ nai. Ó rastar mazé duan no gore, duan bese de re, fános dóra dóra, mombatti dóra dóra, ítara duan bese de re, duanor fóror mazé bóle sitar asar mikká bói re kitab sa. Duan naki rati rati táke né? Duan naki, duan naki to céc ói giyói. Duan naki to giyói bóle. Duan nare hoiyé de, one gilé goiyó. Ere bútore one fános sanekka zola raikko na. Añí tottar fórottún fóraibó de ekká kitab sai fariba. Ek din kitab sar, dui din kitab sar, tin din kitab sar. Elakar mazé uggwá dhoóñr maincó zi, dui tala bilding or mottón fua ibáye fottí din fottí din kitab saito zade. Fua ibár abasta sai sai maiyafua ibáttún forinna fua ibár uore somporko, taalluk, muhabbot óiya maiya fori giyói. Elakar maiyafua dhoóñr maincó zi, sordar sáb zi, fua ibáye no zane kintu. Arek din duainna górot giyé goi, ei elakar maiyafua ibá dhoóñr maincó zer mazé to dhoóñr hon, hono maincé hon no hon, buzí no fare fán gorí. Saide saide, duanor saide saide aiyóre, morotfua ibáre zubane hotár dawot diyé. Ó bái alem sáb, añáttu aijja eto din mane zar óiye, duniyar mazé fonna foitto aiyó de. Añáttu tuáñr uore imani muhabbot fori giyé goi, añáttu tuáñre cádi gorí bóle añí. Tuñí añár loi bóle ekkán añár dui nofar hotá hoó na. Etunor mazé forinna fuaye hoódde, ó maiyafua, tuñí alga maiyafua loiyóre añár Allah Rabbul Alamine nazil goijjé de kitabor mazé mana goijjé de, Kuran Majidor mazé mana goijjé de, tuáñre matar na añálla jaiz no óibo. Añí tuáñre sual juab keéngorí goríyum? Maiyafuaye hoódde no, kúb bála gorí. Maiyafuaye hoódde, ehón tuñí añáre hotá hoó. Etunor mazé forinna fuaye nizor tún uggwá soloi asé, soloi, soloi. Soloi uwá mariyóre nizor uggwá solor oinor mazé dicaiye. Fure kát loi félaiye. Engori gori solor oinor mazé oin disatte, maiyafuaye sai táikke ekbar oin disatte féler, arekbar oin disatte féler. Morotfuaye hoódde, forinna fuaye hoódde, ó maiyafua, Allah Rabbul Alamine jahannamor oin banaiyé de, koboror oin banaiyé de, duniyattu aró 70,000 guna beci tez gorí banaiyé. Duniyar oin zodi no sóile óile, añí ahérator koboror ocántir oin keéngori sóiyum? Añí tuáñr loi najayez matá bula gorí no fariyum, matá bula gorí no fariyum. Maiyafua buz faiyé, nizor amma zan dahái fato, ar kolijar tukra amma zan. One ekkán rikká yo, ar dui hotá fúno, ar ekkán hotá fúno. Maiyar mar daki. Mare kissá beki buzai baba. Ó forinna fua, dekkós nuwa, dekki ozi, kende forinna fua iba? Ó ma, añí tore no cormai hotá hoi felaití. E forinna fua ibar iyót aiyé de aijja bout din foijjonto óiye, mas mas aiyé goi. Forinna fua ibare iyót aiyé mota añí fua ibar uzu sók di nozor di sai táki. E fua ibar uore añár muhabbot eto beci ói giyé de, goto ratiya añí forinna fua ibar dake zaiyóre añí fua ibar hotá hoibar beci cesta goijjí. Kintu fua ibaye añáre hotá no hoiyóre, ze hoto sóore zai, sóore ondore zai, onore, hoi sóore onor mazé lagai di disa, añáre hotá hoibar hoile faribo né naki no faribo? Céc muhúrte añáre juab diyé de, ó maiyafua, tui ajnobi maiyafua, añí tuáñre hotá hoi no fariyum. Añí tuáñre zodi najayez taalluk hotá hoi diyé, kiyamotor oñl duniyar oñlottu 70,000 guna beci foribo de, tez de. Duniyar zodi 70,000 guna hom oñl sói no fari diyé, ahérator oñl kengori sóibo hoi añí juab diba lage. Añár loi de fua iba matibolla, hotá hoibolla suzuk no óiye, fua iba razi no óiye. Ama, añí to biyar laikka óiyi, añár abbu añáre biya dibo, añár ammu añáre biya diba. Añí kintu e fua ibare biya goribolla añí prostab dir, onora añára fua ibar añár cami banaibolla cesta goro. Fua ibar añár cami banaibolla cesta goro. Dindar, forhezgar fua. Mere muhtaram buzurg dosto, Etolla Allah Rabbul Alamin janabe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ore wahi goijjé de, القبر إما روضة من رياض الجنة أو حفرة من حفر النيران. Kobor hoó diba, otoba jonnotor uggwá dhoóñr bagan, otoba jahannamor gara. Ói duniyar aiyacit foijjonto manúic gór bari loi, tiañ foicá loi, dhon sompotti loi aiyacit foijjonto manúic, hána finar mazé aiyacit foijjonto manúic, nizor najayez bebohar solasettor mazé Rosulor torikare forai forai de manúic musolman, ói musolmanor maiyafua morotfua, tuáñttún koborot za foribo. Koborot gile tuñí ki jonnot faiba né, naki kobor ibá tuáñr jahannam bonibo? Tuáñttún akoror mazé báfi báfi nizor zibonore sára foribo. Hozrote janab Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكثروا ذكر هاذم اللذات الموت. Ói zogotor musolman, honó zagar mazé beci aiyacit fori giyói tui, tor aiyacir woktor mazé, tor beci beci cántir woktor mazé, kúcir woktor mazé, tui ói jinis uán yad gor, ziyán zeriya naki tor somosto aiyaci dóngco ói zaibo, somosto kúci dóngco ói zaibo, ói jinis yián tui monot gor. Yián ki? Mout. Mout yad gor. Mout yad goijjó de, mout yad goijjó de tor duniyar aiyaci, tor duniyar aiyaci ar tor duniyar tiañ foicár cántit foijjó de musolmanor fua, musolmanor maiyafua. Duniyar lozzotot fori giyé de musolmanor maiyafua, morotfua. Tor zibonor mazé din rate 24 gontar mazé 100 bar, 100 bar, 200 bar tui mout yad goris. Tore ekdin hañdon loibo de, tore ekdin gusol dibo de, tore ekdin dóla hoi beraibo de, tui yiánore monot goris, tottú duniyar somosto aiyaci tottú dilottú neini, demagottú neini, tottú Kuran telawot goribar toufik óibo, tottú nomaz foribar toufik óibo, Fordar bútore táki bonai dóribo. Bái o mere muhtaram buzurg dosto, Hozorot Rosulullah sallallahu alaihi wasallam lamba hádisor mazé hoór de, "Iza hudira al-mu'min", mu'min uggwá zettót mazé moot hañsaibo, manúic norom óiye goi, moot hañsaibo, sairó hátor manúic ókkol aiyé fora, beci norom óiye goi, sairó za, sairó za. Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ei thaim ibar obosta boyan gorédde, "Iza hudira al-mu'min, atat malaikatur rahmati bi hariratin bayda." Mu'min ókkol zettót mazé moribolla thaim hañsaibo, 2-1 minit, 5 minit bade mori zaibo goi, fori zaibo goi. Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, manúic ibar samne Allar rahmotor feresta ókkol aibo. Mu'minor samne ki aibo? Rahmotor feresta aibo. Atat malaikatur rahma bi hariratin bayda. Sada recomor hoor loi, cúndor recomor hoor loiyóre feresta aibo. Honnúa moribolla, honnúa moitte fare de, mu'min, kaferor hotá hoódde no, beadob, Allar naformanir hotá hoódde no. Zibáye nizor zibonoré mon maik sola, íbar hotá hoódde no. Zibáye nizor zibonoré Kurani ain maik sola, Kurani ain maik sola zare adot banaiye. Zibáye nizor zibonoré Rosul sallallahu alaihi wasallamor zibon banai, Rosul sallallahu alaihi wasallamor ziboni loiyóre nizor zibonoré solaiye. Ei manúic íba moitte saile, motor wokto óile, íba sairó hátor rahmotor feresta ókkol aibo. Bi hariratin bayda. Cúndor cúndor sada recomor hoor loi aibo. Sada recomor hoor loi aibo mazé feresta ókkole hoibo de, norom norom abas di hoibo, "Fayaquluna ukhruji radiyatan mardiyya." Ói ruh, ói mu'minor gaa fúre asé de ruh, ruhre hoibo de, ói Allar banda, ei Allar pak banda, kolbore pak raikkó de banda, nizor córirore pak raikkó de banda, guná hátattún, maasiyotottún, buraittún, wahiyatottún pak raikkó de banda. Tottú ehón Allah Rabbul Alamin loi mulakat goríbar somoi óiye goi. Tottú ehón Allah Rabbul Alamin loi dehá goríbar somoi óiye goi. Añára tore banaibálla aiccí de, tor ruhre banaibálla aiccí de. Fayaquluna ukhruji radiyatan mardiyya. Anki ila rawhillahi wa rayhan wa rabbin ghayri ghadban. Allah zibá Rahmanur Rahim, Allah zibá Rahmanur Rahim, Gaffar Sattar, Allattún tolla honodin, tor fura zibon bútore honodin de Allah tolla guccá no dehá, tolla guccá honodin de honodin no goros, Allah taala tor honodin guccá ham no gore. Allah taala, e Allah huzur, tui rahmotor saya tore óibolla, ó ruh, mu'minor gaa mazé asé, tui ekka izzotor sáte bair ó. Añára tore izzot gorí, añára tore Allah tore banaibálla aiccí. Kafir ókkole, yar ulta, iza hudiral kafir, naforman, beadob, mosjidor mazé muazzine azan dile, ei de melat táki fare, azanottún bol nai, ahér zomanar azan bol sára azan dóri giyé goi. Íte melat táki goi azan dile yó. Tar dahottún uri uri, tar bibiye nomaz fore, tar maye nomaz fore, tar bura bafe nomaz fore, ó bútai bura óiye de. Bafe hoódde, ó bútai bura azan diye nomaz foitto zogói. Bafe zodi fuare kalma dóre, ekbar, duibar, tinbar dhang maille, Fua ocanti ói zagói, baf loi naraz ói zagói. Bafore gaggara mari de fua. Fua biyadob. Rosulor torika tar bútore nai. Allar Kurani ahkam tar bútore nai. Mosjidor somman tar kolbor bútore nai. Azanor somman tar kolbor maze nai. Allah Rabbul Alamine Rosul sallallahu alaihi wasallamore hóbor dede, "Ó Rosul, ei biyadobor kam zettót maze nibar thaim aibo, فيقولون اخرجي ساخطة مسخوطة." Ói biyadob, biyadobor gaar bútore ruh asé de ruh, taratari nel, añára tore nibolla aiccí. Hon zator hañsé niyom de hoór né, añára tore hon niyom de hoór né. Ze zat niki tolla fura zibon naraz, ze zate tolla buli boro boro azab ókkol toiyar gorí aicce, ze zate tolla buli jahannam toiyar gorí aicce, tore zat ibar hañsé loi niyom de, ói zat ei ruh, taratari biyadob ruh, taratari tui baire o. Ítara biyadob hoi daki daki, feresta ókkole biyadob maincór ruhre kúb coktor sáte bair gorí dibo. Ei ruh tóile añí done nizor córir, nizor córir yiánore nizor rahám gorí fari, nizor córir yiánore nizor zulum no gorí fari. Abar nizor córirore nize cántit félaibar zimmadar hon? Nize. Cántit félaibar nize zimmadar hon? Nize. Ocántit félaibar zimmadar hon? Nize. Allah hoór de, "ولا تقتلوا أنفسكم." Tuáñra nizor nofsore tuáñra kotol no goijjó. "ولا تظلموا أنفسكم." Tuáñra nizor nofsore zulum no goijjó. Ehón to añí de onore forikká zodi maitto aiyé, nizor egana begana beggún no aibo, añáre subhanallah. Háliya kiyamotor maze suzuk yián asé né? Koborot gele suzuk yián asé né? Nai. Allah Rabbul Alamin nizor Habib Rosulore hoó de, "Ó Rosul, tuáñr ummotore hoi do, koboror maze aiyóre fuar fuare koboror añí manúic ibálla otóba jonnotor bagan banaiyum, otóba jahannamor gaar loi uggwá gaar banaiyum," buli hoó. Feresta aibo bole, koborot gele mottor. Koborot gele ki aibo de? Bole koborot gele ki aiye? Feresta aiye. Ferestar nam ki nam? Uggwar nam Munkar, ar uggwar nam Nakir. Duwa feresta aibo. يأتيه ملكان. Duwa feresta aibo koboror maze. فيجلسانه. Dunuwaye koborot diye de manúic ibáre cúndor gorí duwa goraibo. Añárar ki biccác asé né? Koboror maze manúic ókkole ziyarot gorí biccác, duwa goraibo de biccác asé né? Biccác. Iman. فيجلسانه, cúndor gorí duwa goraibo. فيقولان له من ربك؟ Feresta dunuwaye fusár goríbo de, "Ó bái, tui duniyar maze bout din zibon goijjós. 60 bosór, 70 bosór zibon gorí, aijja koboror baci ói ekela zibon goror. Añára tottún hoi ekkán hotá fusár loiyum, cúndor gorí ekkán juab dis." Ek lombor sual, فيقولان من ربك؟ Feresta dunuwaye hoibo de, "Ó bái, tore duniyar maze fallil de ibá hon? Tore fallil de, raitor mogoribor dóri tore bisánar maze gili motor gúm ani dil de, gúm zaibar, gúm zaibar ziri de, har harare gúm zaibar ziri. Tore gúm zaibar suzuk hone dil? Tore gúmottún abar moutor maze tuli félai suzuk hone dil, abar tore ziyada hone goijjil? Tottú sairgwá fañsgwá fusti accíl de, inore thaime thaime rosod hábaibolla, hána fina dibolla, thaime thaime horos dibolla tore toufik dil de ibá hon? Tui har hotáre zibon zapon goijjós, hon dórmor uore zibon zapon goijjós, tui mainnot de ibá honnúa, tore tor zibon salai de ibá honnúa, من ربك, tor Rob hon?" فيقول ربي الله. Mumin banda, iman adol loi giyé fua, Koborot gile ki laibo de jinis ín fathai giyé. Koborot gile ki laibo de, kintu duniyar mazé jinis ín fathaiye. Thaime thaime azan dile nomaz foijje. Nomazor mazé mosjidor mazé age gori, agor sunnot, fisor sunnot foijje. Sunnot foribar thaim basile Kuran telawot goijje. Aró góror mazé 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 thaim basile wokto noóileyo wozu goríyore soforottu aicce, bar mikkattú aicce, wozu goijje. Dui rakát nofol nomaz fori, ma baf loi hotá hoiye, bibi bacca loi hotá hoiye. Dui rakát nomaz foriyore Allar dorbaror mazé hát tulli, Allah Rabbul Alaminor dorbaror mazé guná ókkol maf saiye. Nizor wokto somore Allah Rabbul Alaminor dorbaror mazé háitte. En fua óile óile, feresta ókkole sual gorónor fore fore, "Man rabbuk?" Te juab di félaiye, "Rabbi Allah." Ó feresta, añí duniyar mazé Allah Rabbul Alaminor order loi solli, Allah ye añáre solaiye de. Duniyar mazé añáre waz no lage Allah ye. Duniyar mazé añáre soli feribar toufik dil Allah ye. Duniyar mazé añáre mehmandari goribar toufik dil Allah ye. Añí Allah ibar hotá mani mani duniyar zibon háitti, aijja tor feçor bukor mazé aiccí, koboror bukor mazé aiccí, añáre tui hom no tharis, añí juab di fariyum, Rabbi Allah. Añár Rob Allah. Incállah beggúne koboror mazé gile feresta ókkole sual goille, sual goille, tin sualor mazé fas ói fariban, fas ói fariban buli re. Añí edde hone koboror mazé sual fas óite, emdan fas óite, ham zin gora foribo, goribar beggún toiyar ne? Allah beggúnore toufik ata gorouk. Dui nombor sual, فيقولان له ما دينك؟ Dui nombor mazé sual gorer, "Ó bái, tui duniyar mazé zibon zapon goijjós, duniyar mazé zibon zapon goijjós, tui hon dormo mai soillós? Hindu dormo mai soillós ne? Boruwar dormo mai soillós ne? Yuhud Nasara dormo mai soillós ne? Tui bel fuje dormo mai soillós ne? But fuje dormo mai soillós ne?" But kiyé bana? But kiyé bana? Maincé bana naki but nize baze boinna de? Maincé bana de. Ma but hodibo hondilla gore, fuje dibo hondilla gore. Zibáye beggúnore bana, íbare keéngori fare de? Fuzi fare de. Yare kessúye, kessúre nize banai, nize fuze naki no fuze? Nauzubillahi min zalik, beci hotá funa zar. Añárar Rohingya 25 kemp, 30 kemp, 32 kemp asé de, bóle, ba kessú kessú kemp mazé bóle. Endilla hodún manúic toiyar ói giyói, femili hodún toiyar ói giyói, nauzubillahi min zalik. Nize maar feçottú foijjé de, wahdahu la sharika lahu, zibáye beggúnore banaiye, zibáye asman banaiye, zomin banaiye, far dorja banaiye, íbare fuzi fuzi aiccé. Yá bóle thiañ lube, hái no fare de, loi no fare de, thiañ lube. Kiristani dalal ókkolor fadot fori fori nizor Islam dormo besi óre Kiristan dormo maner de. Nauzubillahi min zalik, banaiya but, but ókkol fuzer de, banaiya mabud, ítare banaiye de no, íte banaiye de, íte banaiyore jinis fuzer de, ítare Allah tare hedayet goro. Beggún hoi amin. Allah zukkun niki musolman, oi musolman ói zargói. Beggún Allah imani hedayet ata goro, Allahumma amin. Fottek zonore iman ore borkorar tákibar toufik dok, Allahumma amin. Bái o mere muhtaram buzurg dosto, feresta ókkole koboror mazé dui nombor sual goribo, فيقولان له ما دينك؟ Ó bái, duniyar mazé tui hon dormo mai soillós? Tara fuje de dormo mai soillós ne? Bel fuje de dormo mai soillós ne? Naki ahkamul hakimin, asmanor halik, zominor halik, asmanor malik, zominor halik, ziba naki hácor malor malik, hácor malor mazé كل يوم، كل من عليها فان، ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Zedin niki somosto jinis halak ói zaibo, fana ói zaibo goi, ze zat, ek zat bade hono zat no tákibo, kessú no tákibo. Ei zat ibar dormo mai soillós naki onno dormo mai soillós? Mumin banda óile juab di félaibo, ديني الإسلام. Añí din Islamore sóri di. Ahéri zomanar uggwá foigambor Muhammod sallallahu alaihi wasallame dormo ainné de íbar nam Islam dormo, añí Islam dormo kamiyab sóri di. Suwal howat fas óiye, mashallah. Dui suwalot fas óiye, foila suwal óiye, "Man rabbuk?" Tor Rob honna? Juwab di félaiye taratari, mumin banda, "Din Rabbi Allah." Dui lombor suwal óiye, "Ma dinuk?" Tor dormo ki? Tor mazhab ki accíl? Juwab di félaiye, "Dini al-Islam." Añár dormo Islam dormo. Tin lombor suwal óiye, "Fayaqulani lahu, man hazar rajul allazi bu'isa fikum?" Ói bái, zibá niki tuáñr dormo, Islam dormo forcar goríbolla eggúa manúic fathá giyé, Islam dormo forcar goríbolla manúic eggúa fathá giyé, Islam dormor ekká eggúa accíl de, góre góre, dore dore zai, manúic ókkolore kufurittún bot fuzattún, Allah wahdahu la sharika lahu re fuziya banaiye de, íba honna? Íba honna? Etor mazé hoibo manúic íbaye, "Fayaqulu huwa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam." Añí dormo faiyí de, Kuranore ecáat goijjé de, din Islamore ecáat goijjé de, somosto Yahud Nasara zine niki bot fuzito, inore bot fuzattún Allah wahdahu la sharika lahu re fuziya banaiye de, manúic íbaye beci mehénnot goijjé, din rat 24 gonta mehénnot goijjé, íba óilde piyara nobi Muhammod Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tin suwal juwab diyé. Tin suwal juwab diyé koboror mazé. Abar ei manúic íba fas óibo naki fel óibo lage? Hámaká fas no óibo. Etor mazé hoóde, "Fayunadi munadin minas samai." Allah Rabbul Alamin asmanottú awaz de, awaz de, "An sadaqa abdi." Añár bandaye hók hotá hoiyé. Añár feresta ókkole zeén suwal goijjé, héen suwalor juwab di félaiye. "An sadaqa abdi fa afrishuhu minal jannah, wa albisuhu minal jannah, waftahu lahu baban ilal jannati fayuftah." Añár banda íballá jonnati lebas aní, jonnati focak aní, jonnotor lebas loire manúic íbare jonnotor focak findai diya zok, manúic íbare jonnotor naz nemot diya zok, manúic íbar kobor loi jonnot loi ekkán doroza gorí diya zok, ekkán lain rasta gorí diya zok. Feresta ókkole kuduroti hukum honor fore fore, feresta ókkole manúic íbar kobor loi jonnotor Ferdusor mazé ekkán rasta gorí diba laibo. Subhanallah. Mumin, mumin koborot gile eto cánti, eto kúci. Hozrot Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formar, ói zogotor musolman ókkol, "Alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafair rashidin." Manúcor zibon kile haçibo, e dahát Rosul. Añára ya zibon kile haçi? Bodda e goromot tiya hamar, foisa hamar. Boddare e ziyan hoó, añáttu beggún tiya gora gore. Hoó de bái no fari de, boddar lab no fari de, bodda e hoó de, emi ba bodda e ainte hoiye de. Añí tin sillat gile ki óibo? Añí sillat zaibar somot tiya lage de, añáttu boddattú loi gori. Añí modorasat fonna goille ki óibo? Modorasar mazé fonna debar somot hóssa lage de, añáttu boddattú loi gore. Maiye hoór, maar hañsé aiccí, dóri manúic mozdurar hálot, maiye hoór, maiye hoór, cem góror mazé. Obu, o hála, biya onor fuare aijja biya goró, tui ki onor fuar biya aijja. Ó hála, jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam duniyar mazé aiyóre, beggúnor age tal bazenare mithaiye de mane, tal bazenare duniyattún nifai felaiye de mane. Aijja Rosul sallallahu alaihi wasallame nize hosto gorí matát mazé luwar tufi golai, nizor dat mubarok cóhid gorí gorí, sóore gúm no di, ze Islam dormore cúndor gorí pak saf gorí felai, aijja añí edde onor góror mazé lor lor mehénnot gorí ore dóngco gorí dile, mithai felai de tal bazana. Iín ken aiyédde onor góror mazé hála, one ekká góror mazé onor murubbi onor hotá no dóribo né? Murubbi juab dite maiye, "Ó ziyain, masturatul hálkattú aiccé de maiyafuain, tuáñra hotá hoó de yián beci cúndor hotá. Añí e hotágan manibálla, fúnibálla añí toiyar así, kintu añár fotuinna zibálla bou anir, ibáre hotá iín hoilé to hóbor asé. Ó ziyain, añár gór yiánor sáni, sáni hora hoilé goi, tattún foicá loi sáni diya foré. Añár góror decir mazé bát salon fat diya foillé, sular mazé oin zala foillé, fua ibáttún añáttu thiañ loiyóre sulat oin zala foillé. Añára beggún waz tákim de bazi. Etolla no farir de, añárattún gom lage no." Allah Rabbul Alamin jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore ek Yuhudi hoódde, Allar nobi, tumi Yuhudir góror mazé tal bazana yián, tal der góror mazé armoniyar dol, tenzu ókkol bar, dhul bar, jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam mana gorí bolla buli giyé. Hozrote Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ói Yuhudi báiyor dhákottún boi, "Ó bái, tui Islam dormo kobul no goillé yó, tui ze dormo manos, Yuhudi dormo, tor zibá niki Tourat kitab asé, agor foigambor Musa foigambor dormo nazil óiye Tourat, íbar mazé yó to de yó tal bazana gorá háram diya asé, tui dormo íba manor de no." Dormo íba manor de no. Rosul sallallahu alaihi wasallam hotá yián hoónor muare muare jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ore ei Yuhudi de dhul bazade dhul íba Rosulor muk sai maijje. Allar nobir muk sai mari. Hozrote Rosulullah sallallahu alaihi wasallam taratari dhul loiyóre ítar dháke loi zai diye, "Ó bái, e dhul íba hóraf óileyo, dhul íba to tui bazattú hamaiya foicá di kinnos, íba tui bazaror mazé besi felaile thiañ ín ódode faibi. Ar maijjé de mara mori di ikká bari gor zodi fori gele goi, tor dhul ín nosto ói zaibo goi, ar besa no zaibo. Ó bái, tui ódode besi faros fán, thiañ ín ful fos fán, añí tore zeén aní di, tui dhul íba besi fela goi." Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ore dhul íba de Rosulor muk ore abar maijje. Rosul sallallahu alaihi wasallam e dhul íba abar tar muk ore diye. Tin lombor bar maze Yuhudi de hoódde, "Añí tore etobar mari, tui eto hosto gor, tor muk ziyán tui hosto gor, sisiya de yián maze át no di misi no loiyóre, tui añár dhul nosto ói zaibo de, ikká ken tui kiyar lagi, ar bar añár dhul íba añár muk tui kiyólla aní dos gái? Añáttu tore to beci bála lage, thík lage. Maincé kiyá tor bonnai gore? Maincé tor bonnai kiyá tore beci bála lage? Accá, tui hoós de ki hoós de? Añí hone no zani, tui hoós de ki añáre, ziín manúic tor uore naraz ói giyé goi, ekká añáre hoós sai." Ó bái, añí tor muúntu ehón hoilé tui naraz óibi de. No, añí báfi saiyum. Hone añí ekmatro manúic ókkolore kessú hoóidde no. Ekmatro hoóidde, duniyar mazé zendilla manúic ókkole zibon zapon goríballa but ókkol banaiyé, 360 but banaiyé. Ó bái, Yuhudi bái, añí tore hoóidde, but ín hone banaiyé ekká hoó sai. Hoódde but ín hoódde añár dada ekká banaiyé de. Hoódde añár fordada ekká banaiyé. Folana fara folana ekká banaiyé. Ín beggún añára banaiyé de re, añára dada dada sana dada banaiyé de re. Accá, Yuhudi bái, añí tore hotá buzá dór. Duniyar mazé mabud hoó de íba ki, zare bana za íba mabud ói fare né, náki zibáye bana íba mabud ói fare de? Ar ekká báfi sai de juab de sai. Hoó de zare bana íbare keéngorí mabud óibo? Zibáye bana íba ena mabud ói faribo. Ei Yuhudir fua tui, añí e hotágan dawot dite manúic ókkole hoódde, la ilaha illallah wa anni rasulullah. Ó Yuhudir fua, añí manúic ókkole hoódde, somosto duniyar mazé banaiyé de mabud, beggún nizor átor banaiyé mabud, ín hono mabud borhak no. Íne nafa dile fare, nuksan dile fare, Inar gaar mazé masi foijje, masi foijjonto dórai no fare. Inar zodi honikka bái félaibolla zodi kurul loi kur mare, ite dóri daki no zane, kurul gubore sóri no zane. Ói zator fuzibolla hoitte, ói zator ebadot goríbolla hoitte, zibaye tore banaiye, añáre banaiye, zibaye tor ma bafore banaiye, añár ma bafore banaiye, zibaye tore han, tore han diye, nak diye, gal diye, demak diye, zibaye tore añáribolla cokti diye, zibaye tore bel diye, sujjo diye, fahár diye, fahár diye, doriya diye, zibaye háibolla jinis fottor diye, gúm zaibolla rait diye, bebohár goríbolla, ar zorurot hól goríbolla bóle din diye. Ettór mazé hoiye, ó, inde hotá beci cúndor. Añí to hotá, añí to añáre musolman banai bolo. Añáre to musolman banai bolo. Añáre to kalima bolo. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kalima Yahudi hoibe, subhanallah. Bái, mere muhtaram buzurg dosto, e hotá hoi sai, hoi sai, ói juwan ókkol, ói fordanocin ma ókkol, nizor zibon solibálla buli Allar nobi Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, nizor zibon solibálla. Allar nobi hoódde, "عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين." Ói zogotor musolman, tuáñra zibon háriba añí Rosulor torika sai sai. Ói zogotor musolman, tuáñra zibon háriba añár bibi ainor torika sai sai. Hozrot Aisha Siddiqa rodiyallahu anha zibon keén háitte? Hozrot Ummul Muminin Fatima rodiyallahu taala anha zibon keén háitte? Fatemaye hoódde, Fatemaye hoódde, añára beggúne zano. Zainle hoódde, hoódde hoódde. Añára ki zano de, keén? Ói añár sasa berai, añí zibá niki ehón biyar amol goijjí, añí duniyattún furai zai, mor mal lager. Añí zodi duniyattún furai zai goi, añí Muhammod ahéri zomanar poigamboror zi, añár zibonor modde añí juwan óiye de añár honikka no zai de. Añí zodi mori, añár lac ekka tuáñra raitor micin mazé, koboror mazé loi zaiyo. Añí Muhammodor zi Fatema lamba hoddúr de, bari hoddúr de, añí hondilla de, hottór de, yián no zani fán. Manúic ókkole añár jisimor hálot boyan gorí no fare fán, añáre ekka ratiya loi zaiyo. Hare dhoradde? Kiyóre dhoradde? Allaré dhoradde. Kobororé dhoradde. Kobor Allar nobi hoiyé de, kobor otoba, kobor otoba jonnotor bagan óibo hoiyé, otoba jahannamor gaar óibo, gaar óibo hoiyé de, yián dhoradde. Ei sahabaye keram ókkole maiya Fatema rodiyallahu anhare nizor attiyo sozone moutor for ratiya kobor mazé loi giyé, koborore hoódde, ói kobor, ibá har zer fua hoibar asé né? Ibá har zer fua hoibar asé né? Ibá ahéri zomanar poigambor Muhammodor zi. Ibá har ma hoibar asé né? Ibá Hasan Huseinor ma. Ibá har bibi hoibar asé né, ói kobor? Ibá sair lombor holifa Ali karramallahu wajhahur bibi. Ói kobor, sai, tui maiyafua ibár loi biyadobi goribi sai. Maiyafua ibár loi tui hono hórabi goribi sai, maiyafua ibá perecani fade héndilla hono ham goribi sai. Etor mazé Allah Rabbul Alaminor torfottún koborore awaz fura di félaiye, koborore hoódde, ó sahabaye keram ókkol, añí Hasan nosobor gór no, añí tuáñrar maiya, tuáñrar maiya ókkole cánti diyum, goribor maiya ókkole cánti diyum de e gór no. Añí foisa wala maincóre añí cánti diyum, goribor maiyare ocánti diyum, endilla gór no. Añí ekmatro Rosul sallallahu alaihi wasallamor ziboni, ze zibon nai, ze honikka háiyate háriyóre kobor ibár mazé aibo, manúic ibáre añí cánti diyum. Zibá niki Yahud Nasara kafer bodbasha ibár zibon loiyóre zibon háribo, manúic ibár loi añí loi hono somporko nai. Añí Rosulor ziyó no sini, Hasan Huseinor maiyó no sini, Alir bibiyó no sini, ekmatro añí bála amol sini, bála amol loi añí koboror feçot mazé aiccé de cánti faibo, bura amole aiccé de óile añí Feroun, Haman, Yahud, Nasara dhikka gorí, Utba, Saiba dhikka gorí, kobor, añí kobor manúic bóle biyadobi gora cúru gorí diyum. Tóile Fatemare honó ekkán forwa no goríbo hoódde zodi fára fára ói giyé de. Ó tinnwá suwal inor juwab saibo, inor juwab di faijjé de cánti bála, juwab di no fare de ocánti cúru. Etolla Allah Rabbul Alamine añí de onore fura zibon Rosul sallallahu alaihi wasallam uswaye hasana soliyóre duniyat zaibálla toufik ata formo. Añí onor samne dui nombor ayat foijjí de, hamani sombonde, nizor hamani hondilla ówa foribo, hon dóronor hamani loi zibon zapon gora foribo, e sombonde ayat foijjí. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إنه كان بكم رحيما. Allah Rabbul Alamine mumin bandare hoódde, iman ainné de tarare hoódde. Allah to kafir ókkole hoór na, kafir ókkole hoór na, kafir ókkole hon hon ki guna ki sowab hoór na, no hoór, mata na bái. Kafir ókkole Allah to hotá hoór na, in biyadob, ítara Allah no mane. Ó mainné de imandar, ítarare hoódde, يا أيها الذين آمنوا, ó mumin ókkol, لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. Allah hoódde saiyó, hotáre buijja mone raikkó. Ó mumin ókkol, tuáñra mal, ekzonor mal arekzone batel torikare no háiyo. Batel torika loi, ze torika ekzonor mal arekzonor átot zaibolla zin torika añí no hoi, añí Allah no hoi de torika, bekkún batel torika. Añí no hoi de hon torika loi, tuáñra ekzone arekzonor mal átor mazé aníbar cesta no goijjó. Ar إلا أن تكون تجارة, Allah hoódde tejara. Tejara cóbdo bekkúne buzó za. Tejara mani bekkúne onora buzó. Sodori. Hoódde sodori bebsar torika loiyóre ekzonor mal arekzonor átor mazé aní fariba. عن تراض منكم. Dunúzon razi ówa foribo. Añár goru uwá tor hañsé zaite, tor tiañgún añár hañsé aite, dunúzon to ki ówa foribo bóle? Razi ówa foribo. Allah céce hoódde, فلا تقتلوا أنفسكم. Tuáñra najayez torika loiyóre mal ókkol kobza gorí gorí, batel torika loi kobza gorí gorí, rozamondi sára kobza gorí gorí, nizor nofsore nize kotol no goijjó. Allah hoódde, nizor nofsore nize kotol no goijjó. إنه كان بكم رحيما. Allah Rabbul Alamine hoódde, añí Allah ye tuáñrare hár woktor mazé rahám goríbolla sair. Añí tuáñrare rahámana bortao goríbolla sair. Añí tuáñrare cántir cúki zibon banaibálla sair. Tuáñra perecani zibon goríbolla nizor nofsore zulum goróinna no goróinna, kotol goróinna no goróinna. Allah hoódde, Kuranor torjoma fúnila. Ehón aiyé cúru torfar zaigói. Kuranor cúru, imandar bondá ókkole hoódde, لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. Batel torika loi ekzonor mal arekzone háibolla loibar cesta no goijjó. Háiza gorer din batel torika niki rozamondi torika? In batel torika niki razi asé? Batel torika no ne? Rastar modde bazar goitte giyó, 500 tiya loi bazar goitte giyó. Isa mas kinte giyó, mula kinte giyó. Mouka faiyé mane ar hoto musolmane tuáñre zodi CNG gari tuli felaiyé. Eddikka loi zai tuáñre hátiyar uore zodi hoó 10 lak tiya dile de, 5 lak tiya dile de. Iba batel torika niki rozamondi torika? Iba Kurani torika niki Feroni torika? Ibá Kuranor torika, Rosulor torika naki Abu Jahelor torika? Abu Jahelor torika. Allah Rabbul Alamin Kuran formande, "لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل." Accá, ibá na batil torika. Tóile tuáñr ze fua fua Ali Akbar báiyor modde dóro, Ali Akbar báiyottú uggwá manúic, ya hoó de bou, ki hoó de, gorókka. Gorókka hoó de né? Gotókka, gotók. Ó, gorókka na, gotók. Gotók aiccé. Hoó de bái, mojlis to ói gel goi, zara gul hái de giyó, añí kera boccí de. Tui hono ocánti óiye né, hár hañsé, maiyafuar boro góror modde uwa, ful tuli dibolla aiccé de uwa, beggún giyé goi, ya boiccé de, ar zodi gotók boiccé de uwa, maiyafuar baf loi hotá hoibolla. Hoó de fua uwa, hoó de tuáñr bála fua bái, ya fua hotá cíndiri bái. Fua ibáre, hoó de forana sodoror modde, bout tiya diyóre, zerfua dite saádde, zerfua no hádde, tuáñr ibá háitte diya. Kintu fua uwar ekkán मान মান thík táke, tuáñtte kessú diya no foribó no bái. Ó bái, ibá batel torika né naki jaiz torika? Batel torika né jaiz torika? Batel torika. Ibá Feraunor torika, ibá Ubay bin Khalafor torika, ibá Abu Lahabor torika, Utba Shaibar torika. Tuáñr Habib, añár Habib, Kuranor girós, abe sultane Madina, muhbbat haya sakina, nur se mamur sina, mushk se behtar pasina. Zibar córirottún gam nere gam foijjonto, mushkottún aró beci maham, beci kúcbu. Zibar gattún sogor gún ne sogor, sogottún hotu ketur nile de keturin, mushk amborottún aró beci kúcbu. Hanor gún mushk amborottún aró beci kúcbu. Ei Rosule Arobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor torika no. Abu Jahlor torika, Utba Shaiba Feraunor torika, musolmanor fua, Allah Rabbul Alamin formadde, tuáñra arek zonor mal loite, arek zonor mal nizor fetor bútore golaite, tuáñra batel torika loi no golaiyó, añí Allah hoiyé de torika loi nize kobza gori faribi. Arek zonor mal loi faribi de, añí Allah hoiyé de torika loi. Tóile báiyo, ó bái, hoó de keén goittám, fua fonná banaiyé de, beci tiya foicá hóssa no óiye de. E duún tiya foicá hóssa gorí aziya fua ibá tuáñr ói zaibo tuáñr. Fua tuáñr ói zaibo tuáñr. Ói mere muhtaram buzurg dosto, tuáñr fua uggwá tui arek zonor fua banai dibar cesta goródde. Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, ói musolmanor fua, tui zar fua, tui hítar fua, tui ar honodin tor óuror fua ói no faribi, tor óurir fua ói no faribi. Izzot Allah dhakile dhaki faribi de, abba de amma hoi, coriyotor maze ende abba de amma hoi dhake de, yián sombonde foijjonto ulamaye keram ókkole najayezor fotuwa diye de beci asé. Óur ókkolore, óur ókkolore abba de amma no dhake, dhake. Tor bafor bondú tui abba no dhakis, dhakile dhakor, mar bondú tui amma no dhakis. Ói musolmanor fua tor, tore ferot loi faille de, ferot loi 9 mac 9 din faille de, mattún dile maze perecani aci zaibo goi. Tore engori no hái no loi, tore 22 bosór, 25 bosór zibon goraiye de. 22 bosóror maze, 25 bosóror maze biya goijjé de. Yar age tolla bole de, hañdor maze, hañdottún sam giye de, tor bafottún perecani aci zaibo goi. Bafor bondú, mar bondú, tui abba de amma no dhakis. Jayez asé. Kintu tui no dhakis engori. Ó tuáñr fua ói zaibo, fua ói giyé de uwa. Mere muhtaram buzurg dosto, Allah Rabbul Alamin hoódde, ekzonor mal ekzone batil torika no, jayez torika, tijarot torika no. Siyarmen sáb siyar boicce, duizonor insaf goríbolla, duizonor hoijja fasad faibolla. Ere ekzone fisóttu bikká gorí ore, ator loi mulot dóre fán loi tiya fodun golai diye. Siyarmen sáb zebot gorí felaiye. Ó bái, ibá jayez torika na najayez torika? Ibá haram ne halal? Iín háile, iín háile ki gaar mazé gusto aibó de iín? Gusto óile kobore gosíbo náki, kobore náki no gosíbo? Kobore no gosíbo. Hózorote Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formán de, "لا يدخل الجنة جسد غذي بالحرام." Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formán de, ói córir uán jonnotor mazé forbec no goríbo, ói córir uán jonnotor mazé dahól no óibo, koboror mazé jonnotor cánti no faibo, moutor októr mazé jonnotor cánti no faibo, feresta ókkolor torfóttun jonnotor cánti no faibo. Ói córir, ze córiror mazé haram geza goille, ze córiror ki goille? Haram geza goille. Asté gorí tor bam hátottú zai, bam fisdá hátottú zai, mulakat goijjé fán gorí tiañ félai diyó de, nahókkore hók banaibálla. Hókkore hók banaibálla tiañ diya foré né? Hókkore hók banaibálla tiañ diya foré né? No foré. Ó hókkore tiañ foisá re bóle ki siyar mane bóle somajé. Ita hotá añí zita zai, mui hókkora. Añí thík, añí zita. Añí hono kosur mon no. Añí hókdar, añí faiyum. Íte be tiañ foicá kessú no de boi dekí. Nizamot ekku no. Nahókkora íte tiañ kessú ókkora diye. Saá de mojlis céc, céc, céc. Insaf ola manúic beggún har gaa gaa cúru goijjé. Ó nahókkora uzu gai, ó gorib mozlum dukkita, itare sogor faní nela nela e góror mazé giyé, bibi baccar hañsé giyé, ó bibi ain, doroza kúlo, añí aiccí. Bibi ain de doroza kúli diyé, gorib maincór fua, gorib dukkita. Bibiye fusár lor, góror mazé bát faní diba de fusár lor. Bát faní háibar somot attú sogor hémmikka, sogottú faní zar, hémmikka goras no zar. Ki kene iye tui? Gor, insaf na cúndor ditte óiye niki? Ó boin, ó buzzi ain, mor hókkor jinis mui no fom, mui nahók tori giyóm boi, kiyamotor maçor mazé loim de. Kiyamotor maçot loim de. Ó, mozlum ókkolor dua Allah Rabbul Alamin kobul gore. Ei zalim ókkol, ói zalim, tui hókkore nahók banaiyós, tiañ di, tiañ loiyóre. Hókkore nahók banaiyós, nahókkore hók banai felaili, tiañ loiyóre. Allah Rabbul Alamine formadde, tui batel torika loi kengori tui tiañ hodún loili, najayez torika loi tiañ loiyóre tor fuzzi ainore kengori hábaili, tor fuzzi ainore lebas fucak kengori loi dili, ar ekzonor nahók tiañ loiyóre. لا يدخل الجنة جسد غذي بالحرام. Jonnot yián tui jonnot, córir yián jonnotor mazé no golibo. Rosul sallallahu alaihi wasallam kaçe der. لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم الراشي والمرتشي والرائش، يعني الذي يمشي بينهما. Hozrote Rosulullah sallallahu alaihi wasallame tin dhoilla maincóre laanot gore, laanotor bodduwa di giyé goi. Rosul nizor ummotolla rahamot, rahamot naki laanot? Rahamot. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Allah Rabbul Alamin forman de, Rosul, añí tuáñre zogotor rahamot banai di felaiyí de duniyar maze, añí tuáñre duniyar maincólla, mumin ókkolla bodduwa goitte fathai de no, laanot hísabe fathai de no, tui rahamot. Duniyar sorzominor maze tui zibon tákile, tui hayat tákile, añí duniyar insan inore honodin añí buka no mariyum, oace tirace no mariyum. Tui Rosulor harone, tui Rosulor rahamotor harone tuáñr ummot honodin perecani no goribo. He nobbi Rosul, e Rosul rahamot, rahamot wala Rosule nizor piyara ummot ókkolor buli laanotor bodduwa gori zargoi. Tin dhoronor maincólla, tin kisima manúc. الراشي والمرتشي والرائش. Ek lombor laanot goijje Allah hare, الراشي, घूस देने वाला, घूस देने वाला, gús doiyaré laanot. Gús tottú diya no fore, tui hók óile óile. Hók sabit goríbolla ki diya no fore? Gús diya no fore, tui gús no dis. Allar nobi hádis ibár maze mana gorer de, ó hók wala, tui gús honodin no dis. Gús diyóre tui Allah, Rosulor laanotor mubtala manúc. Gúc no dis. Gúc dibo hone? Nahak zite sar zite, ar-rashi. Gúc deniwala lanot he. Gúc deniwala lanot he, gúc doiya lanot. Dui lombor, wal murtashi, ze hone kene gúc lor, sud lor, gúc lor, itar uore Rosul sallallahu alaihi wasallam lanot. War raisha, tin lombor mazé ó maincór lanot gorer, ze manúic niki rashi ete murtashi, duno zonor mazkane ariyóre, kessú gúc loiyóre, hamman wai dibolla toiyar goijjé. Ende hoó nai ne? Addali, addali hoó nai? Gúc doiyaré dibolla, loiyaré loibolla, zasona bara kessú loi doiyaré taré kena gori, zidai doice na. Ite edduror mazé hoóre taré kena izzot táibo ne? Haram mazé gote dhoóñr manúic zodi gote manúic, izzot táibo ne, bole izzot táibo baki rakbe. Allah Rabbul Alamin hoór de, ói musolmanor fua, izzot tor átot nai, izzot añár átot, beizzot tor átot nai, beizzot añár átot. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Yá bole izzot hon loi de. Insaf loi, kessú faiyóre loiyóre, gúc kessú loi, izzot didde bole, izzot didde bole. Ite izzot di fare ne? Musolmanor akida izzot di fare, bela hon, izzot di diba hon Allah. Hon na bhaiyan? Izzot di diba hon Allah, beizzot gore hon Allah. Insaf gori aiyé honodin izzot di faribo ne? No fare. Insaf gori aiyé beizzot gori faribo ne? No fare. Izzot de de Allah, beizzot gore de Allah. E hot Allah. Allar nobi janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoór de tin kisme maincóre, añí nobi rahamat, nobi óibadiyo añí lanot gorir. Ar-rashiya wal murtashiya war raisha bainahuma. گوشت دینے والا پر لعنت ہے، گوشت لینے والا پر لعنت ہے۔ گوشت لینے والا اور دینے والا دونوں کے درمیان جس نے بات بنا لیا ہے, hotare thík gorí diyé, gúc loibolla de dibolla, itar uore Allah lanot. Hazrote Rosulullah sallallahu alaihi wasallam lanot formar, لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم آكل الربا وموكله وكاتبه وشاهديه. Hazrote janabe Rosul sallallahu alaihi wasallam e abar ar uggwá hádisor mazé sair dhoilla maincóre lanot gorer. Añára zor óiye de niki? No zaiyé goi. Nasta diyum, nasta diyum, no zaiyé goi. Añí onorare kissá no hoir. Oinno oinno waz iddú añí kissá no hoir. Añí onorare esposto bábe Kuran ayat hádisor mazé hoit sónai. Allar nobi janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam e sair kisme maincóre lanot gorer. Akilar riba, reba hoinna, sud hoinna. Reba mane ki? Allah Rabbul Alamin formatte, "Ó banda, duniyar mazé kessú maincóre gorib banaiyí, kessú maincóre tuangor banaiyí, kessú maincóre añí don dolot diyí, ar kessú maincóre gorib banaiyí, gorib banaiyí de nize nize dhoóñr dhoóñr musibot ókkol fori zargói, biyaramot fori zargói, operation gora forer, ziyan orot diya forer, boro boro ham ókkol gora forer, tattú loribolla tiya nai, ói tuangor. Tor hañse tiyalla aile tui itare kessú udár dis. Wa aqridullaha qardan hasana." Ó tuangoijja, tuangoijjare Allah Rabbul Alamine hoór de, tor góror mazé honó gorib aile, ó hakku, añáttu uggwá zer fua zamai aiyé de, sóol gora forer de, góror mazé 5000 tiya asé, ar 5000 tiya no kular de, añí uggwá 8000 tiya di sóol loi faillé, uggwá sóol gora faijjum. Ar fuain ziyán kúci óibo, zamai uggwá kúci óibo. Añí 2000 tiya añí fuare kessú hádiya di faijjum. 5000 uggwá tiya tui añáre korza hasana do, añí tuáñre thaimor uore fuzi felaiyum. Allah Rabbul Alamin hoór de, ó tuangoijja, tor góror mazé gorib táke hoto cúndor gorí, tottú kessú korza hasana laiccé de. Ehón tuangoijja hoór de, accá bái, añí tore tiya hodún di faijjum ni bera, góror mazé tiya nai. Kintu tuáñttú kessú zoma de tiya asé bóle, hín añí tore di faijjum de, kintu tuáñr ibáre ekkán hotá hoór. Tole añí toré tiya 5000 dile, 3 mac dite baade bóle, tor 8000 tiya fura diya foribo bóle. E besara tiya honikka no fa. Tiya no faite no faite bout sinta gorí, ó hakkú, tor góror mazé tiya asé de, 5000 tiyar bodolar mazé 3 mac baade 8000 diya foijje, añáttun beci hocto ói zaibo goi. Ó hakkú, hom fokka toré becor mazé 2000 tiya di barai diyum eri, 7000 tiya diyum eri, ó bazi. Añí toré fua uggwá górot asé de, tor góror mazé mozur diya fori diyum. Ítare 1 mac tor górot ham gorai diyum. Ekkán añáre toó dese na. Ói musolmanor fua, tor sombidan, tui musolman, tui musolman de naki ói musolman, tui Hindur foidaic naki musolmanor foidaic, tui Hindur dóil naki, Hindur dóil naki tui, Hindur boi ma kitab manor naki, Hindur kitab, Hindur tuggwá, Hindur dormo mai sole de kitab asé, ei kitab ibá manor naki, Rosulullar nazare de kitab Kuran Mojid manos, Kuran Mojid ibár mazé hoódde hondilla, وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لكم. Ói musolmanor fua, tor sombidanor mazé asé de, gorib bare tui kessú tiya udár de goi. Háliya moutor baade tolla buli re, dini diya tora dobol dobol goni. Tui moille mon tor koborot zai, tor sakki no dibo ne, tolla nejator sobob no bonibo ne. Tui keéngori tui tiya loi di failli? Ibá ki reba no niki? Ei, ibá reba. Janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, la'ana Rosul sallallahu alaihi wasallam akila riba wa mukilahu. Reba hoiya, sud hoiya, 1 tiyar uore 1000 tiyar uore 200 tiya barai hoiya, sorno ekkán zoma diye tuáñr górot. Sorno yián zoma diye de, hóde tiya 5000 loi zar de, 1 mac baade tui 52,000 diya, ar tui sorno yián loi za foribo. Ó 52,000 mazé 2000 tiya diba tui barai loiyos. E barai loiyos de banda musolmanor fua tui, Hindur fua de hono tui no, musolmanor fua mane. Keéngori tui areggwá musolmanottún, rotor hamaiyattún tui barai loi failli? Tor sombidanor mazé tor nobiye hoiye de mane, jinis ibá tolla buli haram óibo, jahannamor hozal bonibi tui. Tor fuzziyan dóri tui jahannamor mustahek banai felor. Duniyar mazé ehón beci dhoilla bolla biyaram asé naki nai? Gaar mazé beci dhoilla bolla biyaram asé. Kiyá? Córiror zin gusto bare háddi baijje, in haram rizik loiyóre porboris goijjé no tolla. Haram rizik loi jisim zeto boni giyé goi, haram jinisor date nai, haram jinisor date zar goi. Allah Rabbul Alamine tore 60 bosór, 70 bosór zibon diyére banaiyé. 60 bosór, 70 bosór zibon, suki zibon rakíbolla Allah taala tore banaiyé. Tor haz karbar gorábonor harone tor jisim yiánore tui furuza ókkolor tui date sára banaiyós, miyal di felaiyós, miyal di banai felaiyós. Miyalla cór no thike né? No thike. Ze hono miyalla jinis thike na bái, no thike. Fo hára hára ki ói zagói yián, nosto ói zagói, hóraf ói zagói. Tor córiror mazé Allah Rabbul Alamine mar feçottún aibár cót tor córir yián zendilla niki foriskar banai dil. Tor córir yiánore cúndor pak saf rakíyore banai. E pak tui táki de no, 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 napak banai félaiye, napak geza háiyore. Etolla mere muhtaram buzurg dosto, tor córir yián miyalla córir boni giyé goi, er bútore miyal beci ói giyé goi. Ze jinis amar miyal beci ói, jinis yián hára hára fari zagói, bái zagói. Etolla tor córir modde biyaram ókkol ai giyé goi. Hazrat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam forman, "إن الله تعالى حرم بيع الخمر والميتة والخنزير والأصنام." Allar nobi Rasul sallallahu alaihi wasallam hómor beson háram gorí diye. Hómor hoóde ki Arobir mazé? Ba Arobi cóbdo. Hómor mane nica. Nica. Nicar beson háram. Nica beson háram. Allah Rabbul Alamine Kuranor mazé forman de, "إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس." Allah hoóde hómor, Aró bout hotá hoiyé de, añí hotá hotá hoiyé de. Nica. Allah Kuran or maze formar, Rosul sallallahu alaihi wasallam hádis corif or maze formar, hómor. Allar nobi hoó de hómor or besa kina goron haram. Allah Rabbul Alamin Kuran or maze hoó de hómor or besa kina goron haram. Jaiz nai. Añí edde hone, hómor elakar maze zibá niki uggwá mal, mal hoite mosjid óiye, mal, mal no, tablet hoile gari, tablet. Tablet ibá hómor nai, hómor no, hómor, nica. Tablet ore bas ki hómor no hoó. Ibá hómor or baf. Hómor oinno gun to rú rú gole solle hái fare, fani. Ibáre hái de uddá hosto. E no to banai, ki gorí banai, há gorí. Hotá buzón né? Allah Rabbul Alamin hoó de, ói musolmanor fua, tor córirore tui zulum no goris. Hómor há de manúc, hómor loi besa kina gore de manúc, otóba beci fetto ói zagói, otóba beci leda háingla ói zagói. Zetará nica, madok bebsayi zetará niki asé, ítara otóba beci dhoóñr fetto ói zagói, otóba beci ói zagói, ki ói zagói, leda komzur ói zagói. Ítara mazé niyom óibo no. Allah Rabbul Alamine ítar córir iyanore ze sistem pak gorí banail, saf sutura raki banail, íte ítar córir iyanore saf sutura no rake, Allah Rabbul Alamine tar córiror maze bibinno dóronor biyaram ókkol dhukai diye. Allah fottek zonore e hómor zati jinis ottú basibáre nizor zibon zabon solibar toufik ata formok. Ó hómor biyari, hómor besodde baf, ói hómor besodde baf, tottú sontan asé de no ne, bibi bacca asé de no ne, tui tor fuaindóre tui duniyar maze dhongso gorí felor. Tor fuaindóre tui beci raham wala baf hoó de no ne, tor bibiré tui beci raham wala cami hoó de no ne, tui góror maze hazainna, beinna, deci gura hábai faille tui beci izzotta fuaindór baf óiyos niki, tui beci izzotta fuain guraiyos niki? Tor bibir tui mace, saptaye, dine 50,000 tika, 50,000 tika lebas fozak hóros gorí di farar buli, tui beci izzotta cami boinnos niki? Tor bou ibá beci izzotta bibi buli mone goijjos niki? Tore Allah Rabbul Alamine tor córir iyanore, tor fuaindór córir iyanore, tor bibir córir iyanore, háikka sair zonor matá boro gorí loi zate háikka moza foijjonto Allah tuli debe. Tore izzotor sáte koborot no nibo, tore logor fusor furak banaibo, tore kutta kunor furak banaibo, tore cuoror furak banaibo, tor lacor foijjonto hóbor no tákibo. Hal kiyamotor maze maze Allah azab raikké de hín baade duniyar maze tor rasta gháte tor mittu óibo, tor lacor hóbor no tákibo. Óne naki no? Hóbor óne? Ítarar lacor hóbor táke de? No táke. Bái o mere muhtaram buzurg dosto, Allah Rabbul Alamin forman de, sahabaye keram ókkol, ítarar itihas saile, añára kitab ókkol forai dibo, ítarar ziboni suwani hayat saile, manúic beci leça leça, komzur komzur óibo fán lage. Uggwá maincór kissa ekkán hoile manúic ba komzur óibo, তেমন no asé. Kissa ekkán kitab or maze foraile sahabaye keram ókkol, ítara leça leça mikká óibo fán lage, lamba lamba mikká óibo fán lage, guza guza mikká óibo fán lage. Kiyá? Háibolla faní no fán, háibolla thaim óre háibolla bát no fán, lattar maze beinna háiye, duñti háiye, hazni háiye, en bokta nai. Aijja beinna háiye, aijja háiye hazni hár, fór beinna duñti hár, abar yad na adda hár, rati, rati nicet hár. Honó dinor maze fura tin wokto hána háiye, dui wokto hána tat háiye de nai, rati yad dui wokto rat tat háiye de nai, manúic ba háibolla no fa, beci faiye, kezur faiye, faní háiye, eddur tarar zibon. Kintu أشداء على الكفار رحماء بينهم. Allah Rabbul Alamin sahabaye keram ókkolor tarif gorer de, nizor kitabor maze, Kuran Majidor maze sahabaye keram ókkolor tarif gorer de bái, zibon cúndor gori goijjé de fán lage. Ó Allar nobi hoó de, añár sahabaye keram ókkol, añár sahabaye keram ókkol, fura zibon dinor maze tin wokto tin bela hái no failleyo, dui bela, dui bela rait, rait, daily hái no failleyo, añár sahabaye keram ókkol uás táileyo, góror maze fus diya diyóre cánti dibálla, deci sula bóli di gorom faní tuli diyóre, fus diya diyóre cánti dile yó, bát ehón óibo, bát ehón óibo, ruti ehón óibo, cánti diya goille yó, wacáti raze ta goille yó. Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, ar sahabaye keram ókkol mador biyari no gore, hómor biyari no gore, nica biyari no gore, sud biyari no gore, gús biyari no gore. Ar sahabaye keram ókkol, otoso ei hoilla sahaba, kessú sahaba iman ainné 30 bosór, ar kessú sahaba iman ainné 40 bosór. 30 bosór, 40 bosór yar agottún ze zibon haitté, kiyór zibon haitté? Nica, nica hái zibon haitté. Nauzubillah, zena hái zibon haitté. Nizor fuzzi aindóre kotol goijjé. But foijjé, kufiri zibon goijjé. Nica no háile, nica no háile ar no fare. Insaf gorí no fare. Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, tajdare Modina, akaye namdar, sorkare du alom, jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zettót maze sahabaye keram ókkole dahái de hoiyé, "ولا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى." Nica hái beci adot de tolla, nica direct ekkuare haram no gore Allah taalaye. Aste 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 adot banai banai haram óiye. Ayat nazil óiye, tuáñra nica háiyore nomaz no foijjó. Ayat ibá hoótte nazil óiye, hoór né? Hozrot Ali karramallahu wajhahu din nomaz forar din nica háiyore dhule nomaz forar. Ere Kuranor ayat uggwá, "إن الله بريء من المشركين ورسوله." Ayat ibáre "ورسوله" moloi ókkole hára hára buzibo, onekke buzi deri buzi, baki buzi loiyo. "ورسوله", Arobi moloi ibá Kuran, "ورسوله", lam maze fes. Ere Allar nobi "ورسوله" hoi félaiye, lam zer gori félaiye. Lam maze zer goijje, mani bodoli giyói. Ayator mani, asole mani óiye de, Allah do, Allar Rosul, kafer mucrik loi hono somporko nai. Allah loi, Allar Rosul loi tara dunuzon kafer mucrik loi hono somporko nai. Kafer mucrik loi tara raham gora, izzot diya, cánti diya, iín Allah do, Allar Rosul to nai. Ítara Allah beizzoti, beizzot. Ayator mani nilaiya. Ere Ali karramallahu wajhahu ye forje duwa, foramor lam se zeti ere mani nilaiya. Hoda Allah mucrik loi naraz, Allah kafer loi naraz, nizor Rosul loi yó naraz. Mani nilaiya. Lam uggwá horof ki diyeran? Ze diyeran Allah Rabbul Alamin zella kafer loi naraz, mucrik loi naraz, nizor Rosul loi naraz, mani nilaiye. Endilla hoiye, mu asé de, mu buzone nica asé diri. Ali karramallahu wajhahu nica asé de, etto mun nica haram bole zani ayo. Ali nica haram no hoiyo. E ayat maze to tin level fel loi giye goi. Asmanor maze Hozrote Jibrail alaihis salatu wassalam ore Allah dhaiye, "Ei Jibrail amin, taratari za, Modina maze za, añár Rosul, añár Rosulor hañse za." Rosulor sahabaye keram ókkole nica hái nomaz forer. Rosulor sahabaye keram ókkole nica hái nomaz fori. Kuranor Majidor ayat ot golti gori fele, bul gori fele. Taratari ayat ibá loi zaiya. Wan ayat hon loi? "لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى." Tuáñra nica hár obostár maze, nica háiyore, nica dóijje de obostár maze tuáñra mosjidot no zaiyo, nomaz foitte no zaiyo, nomaz no foriyo. Aijjó haram no fori, aijjó benati no. Yar fore zaiyore Allah Rabbul Alamine sahabaye keram ókkolore mocuwara dicce. Ó sahabaye keram ókkol, ehón nicar sombonde tuáñra ki hoó, tuáñra fottí góror maze ek motka, dui motka, tin motka, sair motka dóri nica asé, nicar sombonde tuáñra ki hoó? Sahabaye keram ókkole hoódde, "Ya Rasulullah, nicár sombonde ayat nazil óiye de né, nicá no háibolla hoódde né, Allar ottú nicá no háito hoódde né ekbare, yián hoódde óile onora añáráre hoói do, añára cóte cót manibolla toiyar así, cóte cót añára maniyóre, gór ókkolot nicá asé de beggún naháror mazé, sóolor mazé bái dibolla toiyar así." 30 bosór fán nicá háiyore adot goijjé de manúic, 40 bosór nicá háiyore adot goijjé de manúic, Rosul sallallahu alaihi wasallame ehón mana gorér né naki no gorér, e hotá uore sai dekké, Allar hotá manibolla, jonnotor giros bonibolla, jahannamottú basibolla. Allah fottek zonore, e Allar hotá to, Kurani hotá, Rosul sahabaye keram ókkol bikká gorí, maniyóre, nizor zibon cúndor gorí, cúddo gorí, jonnotor giros bonibar toufik ata formo. Bái o mere muhtaram buzurg dosto, Hozrot Umar Faruk rodiyallahu taala anhu Kuranor Mojidore keéngori mane só, añí onore ekkán ghotona céc gorí diyum. Tension no goijjó, no goijjó. Hozrot Umar Faruk rodiyallahu taala anhu, onora beggúne zano, Umar Faruk diba ho lombor sena prodhan, dui lombor sena prodhan. Islam ar Musolman ho lombor zimmadar, tin lombor zimmadar. Ek lombor honna Rosul sallallahu alaihi wasallam, dui lombor honna Abu Bakr Siddik rodiyallahu anhu, tin lombor honna Umar Faruk rodiyallahu taala anhu, Musolman sena prodhan. Armi ókkolor boro leadership honna Umar Faruk rodiyallahu anhu. Íba ek somot mazé har holla lobar lagi? Hoó na. Allar nobir holla lobar lagi. Allar nobir holla lobar lagi. Makka sorzominot Muhammador holla aní dibaille, edún edún córnor giros boni fariba, edún edún uçor giros boni fariba, ói de tor mazé elan gorí dibaille. Córno ín foriskar loibolla honna toiyar óil, honna toiyar óil? Umar Faruk. Há, ei Umar Faruk rodiyallahu taala anhu Kuranor Mojidor ayat fúnniya, keéngori kufiri dormo bad goríyore, Musolmanor bútore dhukiyore, Islami karnama ki gorí só, keéngori dhukí só, Kurane keéngori asor gorí só. Añí one Musolmanor fua, añí onor baf Musolman, dada dadi Musolman, nana nani Musolman, Musolmanor sontan, Kuran Corifor ayat fúnni mottor mani no fari, fúnni mottor añárattú mani no fari, mani no fari. Sahabaye keram ókkol 30 bosór kafir, 30 bosór but tuliya, 40 bosór but tuliya, asmani Kuran hukum aiyór fore, nizor zibon 30 bosór masalan dinottú bad gorí, Islami karnama gorí 40 bosór toiyar. Allah Rabbul Alamine ói fordanocin maiyafua, ói Musolmanor juwan, Allar Kurane hukum mai soliyore, nizor zibon mai, nizor zibonore jonnotor giros banaibolla beggúnore toufik douk, Allahumma amin. Só, Umar Faruk rodiyallahu taala anhu. Mokka sorzominor mazé, zettór mazé notun notun Islam dormo hoile, Allar nobiye dawot dibolla gile Allar nobire mare né naki izzot de? Mare. Fattór mare né naki assalamu alaikum hoór? Fattór mare. Allar nobire boibar zaga de naki, naki elakattú duraibar cesta gore? Duraibar cesta gore. Allar nobi Mokkar obostá beci hóraf de ki gore? Tahajjudor nomazor mazé Allar nobi Allar hañsé duno sókur faní felaiyóre dua gorer, اللهم أعز الإسلام بأحب الرجلين عندك، بأبي جهل بن هشام أو بعمر بن الخطاب رضي الله عنه. Ó Allah, ó Allah, Mokka sorzominor obostá endilla óile, añí nobiye nobuwotor zimmadari fura gorí no fariyum. Allah, añí aijjar tahajjudor mazé duwa maincór nam dóriyum. Uggwá manúic tui añáre añár fuañti, añár fuañti, añár motor córe dólla buli añár fuañti gorí do. Añáttu uggwá dorkar de, duwar dorkar nai, duwar maincór nam dóriyum. اللهم أعز الإسلام بأحب الرجلين عندك. Ó Allah, duwa manúic, uggwá óilde Abu Jahal bin Hisham, ar uggwá Umar bin Khattab, duizon, duizonor bútore zibá niki tottú beci fosóndo, ar zibá Íbare tui añár muttabe gorí do, añár dorbar mazé aní do, mater halot beci háraf. Dua goijjé de yián Abu Jehele zane né? Allar nobi dua goijjé de yián Abu Jehele zane né? Umar Faruke zane né? No zane. Kintu dua goijjé de íba hon? Allar nobi Rosul sallallahu alaihi wasallam dua goijjé de hon thaimot, tahajjudor somot, zibar dua ferot no, zetunor dua ferot no, dua kobul de hon thaimot, tahajjudor somot. وبالأسحار هم يستغفرون. Allah Quran hoór, ashar, sehirir somot dua goijjé de manúc, istigfar goijjé de manúc. Sehirir somot Allar dorbar mazé maf sá de manúc, honodin Allah dua kobul no gorí no tákibo, íbar dua kobul ói zaibo. Muúntu Romzan aiyé, tahajjud, sehirir somot mazé bibi ainde, boi ainde, ma ainde, baffa ainde, uribo diya, tuñí latta mari, tuñí hombol zafe na mun neri tákiba de na? Hombol uribo to hoiba de, hoiba de baffa, ama, baf óile añáre ekka dakis, añí ya uriyum, en hoiba de na? Naki mar fuare ói zaiba goi? Naki bonor bonor mar fuar maye bála dibo, onor dui rakát nomaz foriba, bibiye bála dibo, bone bála dibo, maze maze tará de hoiba, "Añár to dui rakát foijjé óiye, ya to dui rakát foroz óiye, zal añí diyum, sura añí saiyum, surar hobor añí rakiyum, bátor hobor añí rakiyum, añár to dui rakát nomaz foroz óiye, ó boin to dui rakát nomaz foroz óiye, ó bibi to dui rakát nomaz foroz óiye, surar uzu hobor añí rakiyum." En hoile gom naki? Tui hombol moton neri tákile gom óibo. Fuañijja dile bála no óibo? Allah beggúnore buzíyore amolor toufik douk, Allahumma amin. Hazrat Rosul sallallahu alaihi wasallam dua goijjé, tahajjud namaz fore no fare. Kintu dua goijjé hone? Allar nobi goijjé de hon thaimot? Tahajjudor somot. Dua kobul ónor sondeho asé né? Hono sondeho nai. Ete zolom asé né? Dua kobul ónor sondeho asé né? Dua kobul ói giyé né? Dua kobul ói giyé. Foila dus, foila dus lagi giyé goi. Dua ibar tákka Allah Rabbul Alamine dui zonor bútore Umar Farukore kobul gorí félaiye. Umar Farukor kolbot zai foijjé goi duar tákka. Duar tákka foijjé. Har kolbot foijjé? Umar Faruk, yar kintu musolman kafer. Kafer. Rosulullah ducmoni asé, dusti asé? Ducmoni asé. Kintu duar tákka foijjé de tollai Umar Faruk ehón mone mone, mone mone, mone mone ar Hazrat Rosul sallallahu alaihi wasallamor fua bane fare, are fua bane fare, Rosulor fua bane fare, من تشدم تمنشدي، من تنشدم تجاشدي، تا کس نگوید من دیگرم تو دیگری. لنا شمس وللآفاق شمس، وشمسي أفضل من شمس السماء، فإن الشمس تطلع بعد الفجر، وشمسي تطلع بعد العشاء. Aisha Siddiqa radiyallahu anha dua gorer, cér gande, ói zogotor manúc, tuáñra beggúnolla ekkán bel asé, zogotor bóle. Añí Aishalla ekkán extra bel asé. Ar bel, honnán? Aisha bel hoó de hare? Rosulore hoó de. Ói zogotor manúc, tuáñra beggúnottún ekkán bel asé de. Añí Aishalla ekkán bel asé. Ói zogotor manúc, tuáñrar bel beinna sóore uçé, añár bel uçé de ecár fore. Allar nobi góror mazé hoddúr zai fare de, ecár fore zai fare de. لنا شمس وللآفاق شمس، وشمسي أفضل من شمس السماء، فإن الشمس تطلع بعد الفجر، وشمسي تطلع بعد العشاء. Añár bel ecár fore uçé de. Hazrat Umar Faruk radiyallahu anhu, Rosul sallallahu alaihi wasallamor tahajjudor somot duar tákka Umar Farukor kolbot foijjé, tákka kolbot forar karone Rosulor mone mone acek ói giyé. Rosul ya hoikka za sar. Rosul uttor mikká giyé, Umar Faruk hoikka zagói. Rosul zodi doin mikká giyé to hoór foille Rosul dawot di dibo. Dawot dibolla uikká za, ofarot za, efarot za. Maze maze hóbor lo Umore. Muhammod hoikká giyé, hóde efarot giyé. Umar ikká za cúru. Abar fusár lor Muhammod hoikká giyé, hóde efarot giyé, abar ikká za cúru. Óite óite Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam ratiya ecár nomaz foribolla Herom Corifor maze, Baitullah Corifor bútore, Herom Corifor bútore nomaz foitto goille ecár ottót. Umar Faruk fise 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 no deké fal gorí zaiyóre ek zagat boi táikke. Allar nobi janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ecár nomazor niyot bainde. Allar nobi sura cúru goijje Al-Haqqa. Kuran or maze sura Al-Haqqa nai? Sura Al-Haqqa. Al-Haqqatu mal-Haqqa. Wa ma adraka mal-Haqqa. Suratul Haqqa. Suratul Haqqa telawot cúru goijje. Fore de hone Rosulullah kerat cúndor óibo naki no cúndor óibo? Iba hono Herom Corifor Imam Kari Sudasi fore de mano? No. Hono Kari Abdul Wahid fore de mano? No. Rosul sallallahu alaihi wasallam, tajedare Modina, sorkare du alom, Muhammad Arobi sallallahu alaihi wasallam fore de kerat sura Al-Haqqa telawot gorer. Beci cúndor, fúnde mone hoó de, Umar Faruk, Umar Faruk ek dike boi táikke fúner, Umar Faruk Arobi báca buzé né no buzé? Buzé. Umar Farukor báca Arobi naki Ajomi? Arobi. Kuran Allar nobi fore de buzé né no buzé? Buzé. Umar Faruke mone mone hoó de ki hú? Endilla cúndor lofzo, endilla cúndor mana wala, kobor hácoror hotá hoór, arcor hotá hoór, asmanor hotá hoór. Ki re? E cúndor Muhammod hono, inda Muhammod hono cáir óiye, cér fore diri. Endilla cúndor cér sára tor kessú no faribo. Iba to cér ówa foribo. Muhammod hono cáir óiye, i hone báfe de mone mone hone hoó de. Hone hoó de, Umare hoó de, Umar radiyallahu anhu hoó de, Muhammod hono cáir óiye, Muhammod hono cér fore de né. Hétun moza óite óite Muhammode ore kerator moza fore de, fore de hondilla, وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون. Ore Muhammode hoó de, hoó de añí fore de cér no, añí nize cáir no, añí fore de cér no. Ói tuáñra manúic ókkole beci olfo songkya manúic iman anor. Ehón Umar Faruk aró obak ói giyé goi. Ki? Ín ki hotá? Añí ere mone mone cér fore de niki hoilam. Ore abar Muhammode ín cér no buli ki hoó? Hotá buzá giyé. Añí mone mone ín ki fore de hoi? Ín cér no buli hoi. Muhammode ore telawotor moza ar juab di feler. وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون. Ín cér no fore de cér no, añí fore de cáir no. Tuáñra hom songkya manúic iman anor. Eén hoiyóre Rosul abar cér no hoi juab diyé de, ki re? Rosule dhake dhuke hone ki kolpona gore, mone mone hal gore, ki gore, hoi fare de no niya, Muhammode hoi fare de no niya. Iba tóile kahin ói giyé goi, iba to gonokka ói giyé goi tóile, iba to gonokka ói giyé goi. Gonokka hoi hoiyóre mone mone báfer, hone báfer de. Hone báfer de hoó na, Umore báfer de. Ehón Hozrot Rosulullah sallame Kuranor maze fore de abar, ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون. Ín hoó de kahinor hotá yó no, ín kahinor hotá yó no, añí kahin no, añí gonokka no, añí honikka korobot hal korobot ki guzori no zani. Tuáñra beci olfo manúic, tuáñra beci nosihot kobul goror. Ehón Umar Faruk aró obak ói giyé. Ki re? Foila báfilam de, foila báfilam de, Rosul Muhammod hono cáir ói giyé né, forer din hono cér né, abar yiánor juab dilo, wala mama beko, beko cáir hoiyóre, ehón ek gonokka niki hoi báfir, abar yiánor juab di fele. Ki re, Rosul cáir no óile, Muhammod cáir no óile, Muhammod gonokka no óile, Forer din tóile ki óibo? Ín ki re tóile? Ettór Rosul sallallahu alaihi wasallam forer, "تنزيل من رب العالمين." Añí forer din cér ó noó, añí nize cáir ó noó, añí forer din gonokká ó noó, gonokor gonok hotá ó noó, añí gonokká ó noó. Ín asmanore banaiyé de Halik, asmanor girós, zominor girós, ói zogotor manúic beggúnor girós torfóttu nazil gorá giyé de Kuran Majid. Subhanallah. Ettór mazé uwá fare Suratul Hakkar dakka sinar mazé aggó hoijjé dile moddus faiyé. Ehón Umar Faruk, Umar Faruk ehón Rosulor acek aró agottú beci ói giyé. Kurane asé goródde aijjó ki kafer, aijjó mucérek but fúze. Allah Rabbul Alamine kanadde imanor uzu, jonnotor uzu Umar Farukore. Allah Rabbul Alamine akacor mazé faisala goijjé de, añí duniyar zogot yiánor mazé Umarore añí senapoti banaiyum, musolmanor senapoti banaiyum. Allah Rabbul faisala goijjé, subhanallah hoiba. Cóitanne Umar Farukore jahannamor uzu taner. Cóitanne hoitte taner? Jahannamor uzu taner. Rosulor torikattún alok rakíbolla sar, cóitanne. Umare faisala óiye de, Rosulor holla loi de, córno dibo hoiye beci gorí, 100 uñth dibo hoiye, lekka hotá faisala óiye. Hotá yián Umarore fúnaiye. Umar hotá añí faijjum diri, añí loiyum, córno ín añí loiyum diri, foriskar ín añí loiyum diri. Uñth zati bái añí loiyum diri, Muhammador holla añí ani diyum diri. Les báñga wala dorkán loi bole, hañdor loi za cúru. Umar hoikká hoikká. Ya Umar, ya tablet howa hoiye, duwa hoiye. Uggwá ki tahajjudor somot duwar dakka foijjé sinat, ar uggwá Suratul Hakkar telawotor dakka foijjé sinat Umar. Ya duwa hoiye asé, normal, normal duwa dus hoiye. Daktor ókkole pressure mazé antibiotic pressure dile faro no de. Agottún normal mikká dus hoibo diye no to, biyaram lamai hoile ki de de? Antibiotic de de. Hode istor mazé, hode istor gumane hobo hode. Ehón lami zabi. Hó, Umar Faruk dorkán loi neille Muhammador holla loibolla. Zaite zaite hoddúr giyé, kobilaye Bonu Zahrar uggwá manúic, butor bútore moramori mani de uggwá manúic, íbaye hoódde Umar hoódde zodde, hoódde Muhammador holla loito. Hoódde Muhammador holla loibolla keén zaibi tui? Muhammad to bout duror hotá. Tor boin loi, tor boin zamai loi, tor boin Fatema binte Khattab, tor boin zamai Suhaib, tara dini zone Khubbab rodiyallahu taala anhu kari sáb Kuran zane de, kari sáb loi zai tara iman ani, butor butor iman ani, Kuran mone cíke de rone, tor góror mazé tui zin rukito sóri tor góror mazé asé, Muhammador hote tui agottú tui tor góror sáb gori loi. Ó Muhammador holla loibo buli ó, íba to butor butor iman ane de manúic. Agottún hoçé di faraiyé, górot giyé, górot zaisar. Doroza kotkotar. E doroza kúlo. Boin edde bái, boin Fatema, boin zamai Suhaib, kari sáb Khubbab rodiyallahu anhu. Ítara Umar Farukor awaz ore amar fúnibo. Deri óile ki Allah ki? Ei, eto lorasora koro. Umar Faruk radiyallahu anhu hoódde doroza kúlo. Doroza kúlile Umar Farukor muúntu doroza no kúlonor ar sáiddo nai. Íba Umar Faruk. Doroza kúlile doroza gólonor fore fore nizor boin Fatema binte Khattabore, boin zamai Suhaibore mara cúru goilló. Dam, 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 dam de. Haro gat hoikka hoikka, tuáñr ki óiye de? Muhammador hotá fúni, Muhammador hotá fúni no faros, Muhammador gaa gos, Muhammador zin ainné hín kobul goros, Muhammadottú ki asé de, tuáñra ki gorór de, añáre toratori dehá, ki gorór de añáre fúna, añáre ador de, añí ekka fori sai, hín ki sai. Ettór mazé boine hoódde fira hái félaiyi, ehón ar dhoraile bala noór, dhoraile bala noór, boine mozbut gorí tiyai hoódde, "إنك رجس", ó bái, napak, "لا يمسه إلا المطهرون". Kuran ibá súi no faribi, ibá pak maincé súi fare de, tui napak, tui dóri no faribi. Ettór mazé Abu Umar Faruk hono ziddi no gore, zid no gore, uldha no gore, buzzi hotáre buzi, Umar Faruk gusól goitté giyé, gusól gorí aiyóre hoódde, "Ó boin, Yá de sai dóile diyé. Kari sáb ibá naki nam de? Hobbab radiyallahu anhu. Ibáye ekkán samara, uñçor samara mazé, e de hagos lomba, uñçor samara mazé Suraye Tahar foila duwa, tinno, sairgó ayat lekí nizaiyóre Fatemare de sóiyi cíkar duwa. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. Umar Faruke foijjé. Hoó de indi beci cúndor hotá. Indi beci zutar jinis. Muhammod hoóre, tuáñra añáre bañdó. Añáre tuáñra fissá fis more bañdó. Fissá fis more bañdó. Muhammod hoóre añáre loi zo. Umar Faruk radiyallahu anhu fissá át dinan di Fatemaye nizor matá holle bañdí félaiye. Nizor matá holle bañdí Umar Farukore Allar nobi ziyán asé loi yar, Allar nobi hoóre yar, era hoto kuna ibá loi diya, fuker de uttore kuna sofa bar uore Arkom, Hozrot Arkom radiyallahu taala anhur góror mazé sahabaye keram ókkole cúkke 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 luwai luwai Islam dormo cíkar de. Etto mazé zahir gorí cíkar de, Mokka zobinor mazé. Ere, zaibar somot gate man diye de Hozrot Hamza radiyallahu taala anhu. Itara zarun to fuañti hozon óiye, uore manúic sair zon óiye. Umar Faruk radiyallahu taala anhu, Fatema radiyallahu taala anha, Said radiyallahu anhu, Habbab radiyallahu anhu hozon óiye, sair zon. Fissá át baindá. Hamza radiyallahu taala anhu duruttu dekér. Allar nobir hañsé hoóde ki, "Ya Rasulallah, Umar bin Hattab aiyér, one ekkena córi gile goibo, aró cúndor no deká deká no zar." Ere ki tara ki aijjó baindá de, fissá át baindá de dekér né? Muúntu dekér de wa. Etor mazé janabe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hoóde, "Ói añár sasa Hamza radiyallahu anhu, Umar Farukore rasta sári do, añí Muhammod foijjonto aibólla ejazot do. Añí goto fór ratiya tahajjudor somot mazé añí dua mainnor nam dóri Allar hañsé dua goijjílam. Abu Jahel bin Hisham de Umar Farukor nam dóri añí dua goijjílam de. Allah Rabbul Alamine dua yián Umar Farukor sombonde kobul goijjé fán lage. Umar Farukore añí foijjonto aibólla cúzuk gorí do, iyót aite hoó." Sahabaye keram ókkol nuwa nuwa musolman óiye de, Umarore dóra dibo, itar bútore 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 gorí Allar nobi bóut dekí. Umar Faruk aiccé. Umar Faruk aái mattor hoóde, "Añár fissá át dinan kúli do." Át kúlile Allar nobir átor mazé át diyóre hoóde, "أشهد أن لا إله إلا الله وأنك عبد الله ورسوله." Ó Rosul, añí Umare gowá didde, Allah ek zat bade hono mabud sóiyi nai, hono hok mabud nai. Tui Muhammod Allar bonda yó, Allar Rosul ó, añí yián sakki dilam. Subhanallah. Janabe Umar, janabe Umar Faruk radiyallahu taala anhu Islam dormo kobul gorí félaiye. Bútore bútore luwai luwai accíl de sahabaye keram ókkol beggún firka firka aci aci neille Umar Faruk loi mulakat gora cúru goille, "Assalamu alaikum ya Umar, assalamu alaikum ya Umar." Umar Faruk, hé tuáñra mazé Umar Faruk radiyallahu anhu ye, Umar hoóde ba, ce Islam dormor baf, Islam dormor lidar, Islam dormor tin nombor baf. Allar nobire hoóde, "Ya Rasulullah, أفلا نحن على الحق؟" Ya Rasulullah, añára hók ói né? Añára hók ói né? Añára Islam dormo hoóde ibá hók ói né? Ibá hók jomat ói né? Añára hók jomat no ói né, hoóde buzá lodde. Umare buzá lodde Allar nobittú. Ya Rasulullah, añára hók ói né ki? Añára hók jomat no ói ki? Allar nobi hoóde, "بلى، نحن على الحق." Hoóde, "Añára oboicco añára hók ói así, añára Islam dormo ói así, añára hók ói así, añára hók ói así, oinno dormo batil de, añára ibá sóiyi dormo." Etó nomazor Umar Faruk hoóde, "Ya Rasulullah, فبم اقتفينا؟" Añára keéngorí tóile ar loi gorí, añára hók jomat óite óite, añára loi loi, loi loi kiyólla Islam dormo kobul gorí, ya Rasulullah, aijjó ki nai? Loi loi dawot diya de nai. Ói Rosul, aijjó loi loi nai. Añí Umar ki zani, iman loi aiccí. Añí Umar Islam dormo kobul goijjí. Aijja óite Mokka sorzominor mazé ói Muhammode ar loi loi dawot no diyo. Forkacce dawot diba de, dinot dule dawot diba de, Utba Caibar muúntu añçiba de, Abu Jahlor muúntu añçiba de, ar keéngorí onek dormo goríba, ar kúci de ham no óibo, elan sáfe goríba de, subhanallah. Ya Rasulullah, one añáre e dawot ar kono yián dur, añáre Héram Córif Baitullah Córif foijjonto, Baitullah Córifor gelaf foijjonto, Baitullah Córifor doroza foijjonto, dawot ar kono yián dur, añáre to one Islam dormor notun slogan, foila slogan dibolla añáre to ejazot do. Allar nobi hoór de no, aijja manúic hom, Islam dormor maze 10, 11, 12 manúic óile de, kafir ókkol seta ókkol ayat di fúne fele de, Islam dormor dilot to nai de goi, ó Umar yián buli gom no balla. Ya Rasulullah, فبم اقتفينا, añára ar kurjari loi diyum, añí Umaror muúntu, bang Makka sorzominor maze hon bak asé de, añí Umar baiddor muúntu hon no aiyó zaiyó. Allar nobi ar ari no fare, Allar nobi ari no fare. Umar Faruk slogan ki diba hoiye? Ejazot diba hoiye. Abar slogan dite, naraye takbir dite manúic hom laibo, beci laibo? Tara manúic ede hom. Tuaiye, tuaiye, tuaiye 11 zon manúic goijje tara. 11 zon manúic gori, dui lain goijje, holan goijje de, kintu kena dibo no, ya last de molaya. Holan goijje de, holan goijje de, dui lain. Hozorot Hamzare muúntu diye, Umar Faruke dui lain goríyore, uggwá bácon diye. Keén bácon diye de? Mokka sorzominot honnúa asó mon goríyo, mare razi goríbolla, mare razi goríbolla hone sór. Bibi ain, zamai ain moriyore ma razi goríbolla honnúa toiyar asó, añí Umaror muúntu aiyó. Fuaindore, fuain mariyore ma aindor kulhali gelibolla toiyar óiye de, ítara añár muúntu aiyó. Fuain mariyore ma ókkolor kulhali gelibolla toiyar óiye de, añí Umaror muúntu aiyó. Baf moriyore fuaindore iyó bimar mone mone erada goijjé de, añár muúntu aiyó. Erfore tin nombor din, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar hoi hoi. Duniyar maze Islam dormor maze, Rosulor dormor maze, Muhammadi dormor maze, cúrur slogan, ebtedai slogan, yar age slogan no, slogan kiyamot foijjonto jari tákibo, Islami slogan kiyamot foijjonto jari tákibo, nare takbir slogan kiyamot foijjonto jari tákibo, Allahu Akbar slogan kiyamot foijjonto jari tákibo. Umar Faruk radiyallahu anhu hoiye, Mokka sorzomin Darul Arqam or yían óite Baitul Maqdis za foijjonto, etto mone ki slogan diya cúru goijje, Mokka sorzomin tor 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 hañbe, Utba nille, Caiba nille, Abu Lahab nille, har himmot asé Mokka sorzominor maze, engori slogan diba, bekkún saibolla zetto nille, sloganor mol zetto mobile dekke, bekkún les hote jutar goille, subhanallah. Bái, Umar or dike bosar apador zorurot asé ki nai? Umar Faruk or dike bosar apador zorurot asé, ar kono zorurot asé ki nai? Asé ki nai? Umar Faruk or dike ar kono manúic dorkar asé ki nai? Dorkar asé. Allah Rabbul Alamine añárar ma or sontanottún, añárar baf or sontanottún, Allah Rabbul Alamine Umar Faruk or dike sontan bair gorí, aijja somosto duniyar manúic hók no faite maze hók dibolla, dec no faite maze dec dibolla, sob zaga no faite maze zaga dibolla, izzot no faite maze izzot dibolla, jan hefazot faite maze jan hefazot dibolla. Allah prottek zonore kobul gorouk, Allahumma amin. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.